Local MSc anparta Karbiang Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Amina Jongjung Akipen Duarbaguri constituency ke parlo jesemet lakhahini dolamara angkang Kania Teron arong arat apharman nonako tongsekot pen thanga scheme ave pin pen sen gravel atowar mesen pen kaselampi pon lason si Kania Teron arong arat lapen rong asar pen chenglok hawarara datum pen non ki khibom local emisian parta Karbiang Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan ningak klong pen kachoro ke pajir lapen mesen pen black topping atowar sitami thir klong pen kache helat long vek ji aphan EM Richard Tokbi aphan ning che the thipsi doji lapen EM Tokbi nang ke jalong si dodon thip ji busi kachuning ri lapen ning chepat hepon nong tu dalam ara da Kania Teron arat nitum ongdung ban nitum pini rada kam klem chetek long lo lage nitum pini nitum kaching honai Duarbaguri constituency IM mate nitum kaching honai sir Richard Tokbi alang mithang akhi pensi nitum la pini nong tu mate nitum Kania Teron arat phanalang li nang rab lo nitum han sen gravel mane towar nitum han mesen men nitum hanang thok pilo nitum han JCB la pen tractor ta melang li nitum hanang PC nitum alang li phan ning klok men nitum churu par pik lo sonak sika do we rong siara ta mi nitum ning sam lo lang li phan la son ra ta phan kerap thek IM mate asong japu nitum non kewang jilang MEC election ta mi nitum alang li phan sia ko nitum pahaidun pu basi nitum chichak lo la pen sontak sa sinitum akaru pi par pik lo News Report Karbiang Long Live